Mi nòmber ta Richard Edward Pash. Mi a aktualmente ya mi ta den mi a keda den direktiva tòg. Mi a sali for di president. E kos ke kuminsá 13 aña pasá ku nan a lanta tim di Sport Club Jong Aruba. Anto ora mi a bai un reunion pa pa mi yu drenta tim futbol. Anto dje nan mas dos dos tres aña mi ta wak e desaroyo di e tim. Anto ora mi a wòrdu aserká pa bira president. Mi a tuma e reto ei i mi a kere ta bai ta algu di un o dos aña despues lo bai tin kambio pero nos a keda traha i den e proseso di trahamentu nana mi a keda te awor aki. Dificil e muchanan ta, e muchanan ta ban bisa awor aki nana mas ta e muchanan mas tanto ta hopi pega riba e riba e telefon, riba wega ke kone. Dòg e tempo e muchanan ta nan ta tin tin mas smak hunga bala hunga bala pero mi ta kere ora nan yega vèld nan ta haya smak bèk nan ta haya smak di hunga bala foral e mucha chikitonan si nan kusa di chikito nan ta yega te na grandi. Tin algu di antes ku awor aki nan ku bo lo ke mira mihó? Mihó mi ta mi no ta kere mi ta kere nos ta riba bon kaminda kaba United riba bon kaminda mi ta kere ta sigui ta sigui pa bira mihó ke men no tin nada di ku por mi ta bisa ku a bai malo.